I want to thank my friends Jorge Mario and David Mendieta for producing the following video. It's a trip they took down in Guatemala into a rainforest with a bunch of students, and it brings back memories. It was way back in 2002 that I went down, did my first trip that involved the University of San Carlos down there in Guatemala City, and we did a short course at the college, teaching students how to climb into the rainforest canopy, and then we went out into the Biotopo de Quetzal, way up in the northern central area of Guatemala. And my favorite trip was 2003, going into Las Sierras de las Minas, which is a beautiful cloud forest, over 8,000 feet of elevation. I remember from this video the crazy roads getting there. As we went up the mountain, they degraded and it got slimy. Finally, about a mile and a half away from our camp, the Jeep got stuck and we had to trek in the dark, in the jungle. And I remember getting there and not having all of our equipment. We had one more bag to go back and get. I said, Jorge Mario, we got to go back and get that bag. And all of a sudden, through the forest on a different path, our guide comes and he's got 2 packs. And that was a neat experience. And Jorge Mario is probably laughing right now listening to this. But as you can see, we climbed a big oak tree up there. Shot our lines into the tree, just like you'll see in this video. And as you get up in there's just an incredible amount of flora, bromeliads and orchids and ferns all growing on the branches. And if you peel back that plant life, you'll see tree roots growing into the humus that's in this basically soil up in the canopy. The tree gets more nutrients from the canopy than from the soil. And that was just an incredible experience. Hopefully you enjoy this video. They went up into the Petén, a very northern part, not much above sea level, and so very hot in this video versus 50 degrees and cloudy in the cloud forest where we were. And so I hope you enjoy this video, and thank you Jorge Mario and David for creating it and bringing an experience to these students that is really incredible. So I hope you enjoy the video. This is a game of trees, and this is from a time long ago, and some fruit from that time that's bearing even today. And thank you for this video. I hope you enjoy it. Hi, my name is Claudia, and we're here at the campus of University of San Carlos de Guatemala, and this is our course, Canopy Biology. We're going to show you what we do. This is our professor, Jorge Mario Vargas. What we aim in this course is to comprehend the biological phenomena in the canopy. We try to emphasize the relationship between flora and fauna. To accomplish this, I teach my students proper techniques and how to use equipment safely. There are various types and applications of tree climbing, whether it is just recreational, tree maintenance, or exploration. However, for whichever form of tree climbing, there is a great deal of equipment that can be used to create a better and safer experience. There are several different pieces of equipment involved in tree climbing. The equipment we used was a donation by Kevin Ham, who is an ISA certified master arborist who began a project in Guatemala in 2001 where he taught botanists how to access the rainforest canopy. I met Kevin in 2001. At that time I was visiting a family of friends that came from Wisconsin, and they told me that they have a friend with them that also came from Wisconsin. He wanted to talk with me about one project that he has in mind. So I said, yes, okay, it's okay for me. And I get into the house. In the living room Kevin was sit in the couch. He stand up and say hello. I was impressed because he
He's a man that almost 2 meters tall and very strong. And here in Guatemala, we aren't so tall. So he told me at that time that he was interested to share with some people his expertise about arboriculture. In year 2002, came to Guatemala, but he had already come to Guatemala in year 2001, and he met Jorge Mario Vargas the first time, and since then, he came in several other opportunities. We were in a training here for a week, from the 18th of March to the 22nd of March in 2002, and this weekend, 23 and 24, we went to climb big trees, tall trees at Biotopo del Quetzal. And then, he came several times again. Yeah, he came in 2004. We went to Sierra de las Minas and we climbed a huge oak tree, huge, maybe 50 meters tall. Some of the most important things in serious climbing includes harness, carabiners, we have many here, rope, a flip line, which is going to give us security and better mobility once we're up there, and a helmet, one of the most important things to keep us protected in case we fall. To go up in the canopy, we need to set a line. We do this by using this big shot, which is a throw weight launching system, and is the easiest way to get your line into the tree. It's basically a massive slingshot. After checking if your equipment is in good condition, one of the first steps of tree climbing is setting up a line. After launching our guideline, we use a static rope and secure it to the base of the tree using a bowline knot. We practiced and practiced for 6 months until we mastered the technique. After learning the proper techniques for tree climbing, we packed our equipment and took a journey to the Mayan forest. After a couple hundred kilometers and minor setbacks, we luckily arrived before sunset, set up camp, and got ready to explore. Our main objective was to find tall and sturdy trees so we could climb and set up traps to be able to study the dynamics of insects in 3 different strata. We walked and walked until we found our trees and took all the equipment to the site. Hola, ahorita que ya identificamos el árbol en el que vamos a escalar,
lo primero que hay que hacer es poner la línea guía. Y esto lo hacemos a través del Big Shot. Es una onda grande y un pesito con la línea guía. Entonces la idea es tirar esto sobre una horqueta en la que pues nos aguante nuestro peso. La dificultad ahorita es que hay muchas ramas alrededor y es muy difícil que llegue cabal a la horqueta. Entonces hay que hacer varios intentos hasta que quede bien segura en la horqueta, que identificamos la que sí nos va a aguantar. So we prepared to make our shot. Apunte bien, don Carlos. Apunte bien. We tried and kept trying until we finally made it. We climbed for 3 consecutive days to set the traps with 3 different types of bait. The trees selected were bread nuts, or more commonly known as ramon. This tree is found in tropical rainforests, deciduous tropical forest, thorn scrub, and hillside forest. Though it is native to moist forest, it is unique for its tolerance of drought conditions, and is typically one of the most abundant trees in a forest ecosystem, an indication of a centuries-long cultivation by indigenous communities. The ramon tree stretches to heights of more than 120 feet and provides habitat and nutrition for an array of rainforest residents. Hola. Estamos acá más o menos a unos 20 metros y acabamos de poner nuestras primeras 3 trampas. Estamos emocionados porque no sabemos qué tipo de insectos van a caer. Ojalá que nos funcione y pues, les queremos mostrar cómo quedaron las trampas. Bueno, entonces a lo largo de todo el árbol pusimos todas las trampas, como pueden ver esta. Pusimos 3, que son las 3 fuentes de alimento: carbohidrato, como agua con azúcar; proteína, que fue atún; y de nitrógeno, que fue orina diluida. Entonces las pusimos cada 6 metros y fueron en total 4 estratos. Aquí está, esta es una trampa que tiene adentro, tiene atún, esta tiene agua con azúcar y esta tiene orines. A salud de Chepe. Los jóvenes que nos acompañan son estudiantes de la Universidad de San Carlos, la profesión de biólogos, los cuales vamos a hacer un estudio de insectos que se encuentran aquí en la zona, de importancia para, digamos, el medio ambiente, y al mismo tiempo a nosotros como a FISAP también nos ordenan, o sea, nos piden a practicar estos estudios. After a long day and before it rained, we would head back to our camping site, prepare an early dinner and relax for the rest of the afternoon. Buenas tardes, soy José Rodríguez, estudiante del curso de Biología en las Copas, y les hablaré de nuestra experiencia de hoy, que fue nuestro primer día colocando y poniendo las trampas. Lo más difícil y lo que nos tomó mucho tiempo, aparte de escoger los árboles indicados debido a la altura, fue poner la línea en el árbol, ya que al ser una selva densa, el dosel se encuentra cubierto de ramas y nos dificulta mucho cuando tiramos la línea con el Big Shot. Aparte de esto, también la humedad del ambiente nos tiene más cansados. No sé qué pasa. Ahorita estamos reponiendo energías, ya todos estamos comiendo y de regreso en el campamento, y como pueden ver acá está lloviendo, casi nos agarra la lluvia, entonces estas dificultades retrasan un poco todo nuestro protocolo y nuestra metodología. One of the difficulties we found here was the heavy rain, and climbing trees under the rain is not quite the ideal weather. When it rains, the bark of any tree becomes too slippery for a firm grip. Far more dangerous is climbing trees when there is lightning in the vicinity. By 6, we were all sleeping and recharging our energy for the next day.
It's a new day at the camping site of El Chablé, and the first thing to do is check in and organizing our equipment. After securing our lines and getting everything ready, we climbed up to check our traps. Estamos aquí a 18 metros sobre el suelo colectando las muestras. Ya el último día tenemos varias hormigas, hemos encontrado algunas abejas y estamos muy esperanzados a ver cuál es la diversidad aquí en las copas. And voila, we found massive ants feasting on tuna, just a few in the water and sugar dilution, and unfortunately urine wasn't so popular. At the end of our trip, we collected all the samples from the traps, using glass bottles to store the insects separated by strata. Hola, aquí estoy en la cima de un árbol de Ramón. Hola, mi nombre es Claudia y estamos aquí en el campamento del Chablé, en Petén. Y pues estar acá ha sido una experiencia, ya llevamos ¿qué? 5 días. 5 días. Ya llevamos 5 días acá y ha sido una experiencia, la verdad es que inigualable. Hemos visto muchísimos animales, hemos tenido encuentros con animales que normalmente no lo lograríamos tener. Hemos escalado árboles y verdaderamente se da cuenta uno que es un mundo completamente diferente. Son cosas que nunca vemos y solo dan ganas como de explorar más a fondo, más que todo las copas de los árboles, que casi no tenemos acceso a esto. Pero ha sido una experiencia muy, muy, muy bonita que definitivamente yo la repetiría otra vez. Sí, a mí, hablando de lo que dijo Clau, a mí uno de mis momentos favoritos era cuando iniciábamos el día y empezábamos a ordenar todo el equipo y unos días habían guacamayas, otros días habían venados, otros días habían pavos ocelados, entonces como esa dinámica de estar tranquilos, todos riendo, los animales a nuestro alrededor, me encantó mucho y así pequeños momentos de todos los días. Y sobre todo como llevamos todo este año aprendiendo todo sobre pues, las técnicas, la seguridad para subir y como ya venirlo a poner en campo, en práctica aquí en el campo, pues otro rollo, ¿verdad? Te encontrás con ramas, te encontrás con lianas, te encontrás con monos espinas en las copas de los árboles que te están molestando. Entonces ya es otro rollo y pues igual también te demuestra de lo que sos capaz, ¿verdad? De lo que sos capaz al subir. Yo le tengo mucho miedo a las alturas. Y de todos modos me encaramo ahí arriba, ¿verdad? Y con miedo, pero lo hago. Entonces, la verdad es que han sido 5 días inigualables. La verdad es una experiencia increíble. Y también compartirlo con gente que uno quiere, ¿verdad? Gente que a uno le enseña, gente que uno también le enseña a esa gente. Y entonces, definitivamente inigualable. Las copas de los árboles, otro mundo completamente diferente. Uno regresa de estas giras con ideas de investigaciones, de seguir investigando así increíbles, ¿verdad? Y de volver a venir aquí, aprender de las concesiones, por ejemplo, que están siendo importantes para la conservación, aprender de Don Carlos, me encantó, de los de CONAP también. Entonces, pues, ojalá algún día también ustedes tengan la oportunidad y pues, eso, gracias. ¿Qué nos pareció la gira? Pues la verdad, súper cansada, pero también súper bonita, creo que tener esta experiencia de ver qué hay en el dosel, ¿verdad? Ver otro tipo de fauna, otro tipo de insectos que pudimos ver, no solo en las trampas, sino también ya estando ahí, ¿verdad? También las aves que visitaban y además poder ver así como el venadito que nos vino a saludar, la verdad es que sí, ha estado muy bonito. Sí, no, o sea, primero la reserva es increíble, lo cuidado y lo ordenados que son las concesiones y las comunidades para cuidar la reserva.
Y otra cosa es cambiar la perspectiva de cómo ve uno el bosque desde las copas, porque uno siempre va buscando generalmente en el suelo y va con la cabeza agachada, pero voltear para arriba y ver a las copas y explorar esa perspectiva de la selva le abre la cabeza a uno, le abre los ojos a uno. Y sí fue excelente esta gira. Ya estamos terminando la gira, ya nuestro quinto día, y la experiencia que tuvimos pues fue muy agradable. Salieron de esto pues bonitas ideas de investigación para otras cosas. La experiencia que tomamos, digamos, muestreando insectos también fue muy buena, porque sabemos que hay cosas hay que corregir y todo el asunto para volverlo a hacer si queremos. La experiencia que tuvieron los estudiantes increíblemente buena. Cada uno de nosotros tuvo que subir al menos 2 veces o 3 veces, ¿verdad? O sea, subir todos los árboles. Lo cansado que es, por ejemplo, subir árboles en un ambiente tan cálido como este, ¿verdad? Es agotador, ¿verdad? Y pasar a través de lianas. Ahí arriba hay cactus, por ejemplo, con espinas, y evitar todas esas cosas, pues es parte de la experiencia. Aparte de eso, yo le quiero agradecer al ingeniero Mitchell, ¿verdad? Por habernos acompañado en esta oportunidad y habernos ayudado, ¿verdad? En los trámites de las licencias, el acceso, digamos, a hablar con don Carlos acerca de que nos pudiera acompañar acá a la Concepción San Andrés, ¿verdad? Y don Carlos, que nos ayudó también a tramitar el permiso para poder entrar acá. Entonces, digamos, estamos muy agradecidos con ellos, y pues la experiencia fue pero muy buena. La verdad es que es un buen lugar para venir. Richard, ¿quieres escuchar algo? No, bueno, pues la verdad yo muy contento, muy feliz de poder regresar aquí. Tenía 3 años aproximadamente de no venir, y pues cada vez que vengo es para mí un gusto, y es algo muy maravilloso. La verdad, la experiencia de poder estar con ustedes y de que pues ustedes hayan podido ver los ecosistemas como son en Petén, es una grata sorpresa, la verdad. Entonces, en ese sentido, ahí sí que invitamos a otras personas, ¿verdad? A otros investigadores que puedan aventurarse a estas áreas de la Reserva de Biosfera Maya, puesto que aquí pues se cuenta con una gran biodiversidad de especies, ¿verdad? Entonces, los invitamos, y aquí vamos a estar siempre pendientes de cualquier situación. Don Carlos. Muy bien. Bueno, pues ante todo, gracias a Dios, porque en estos 5 días fue muy bonita la experiencia que he vivido. He estado acompañando a otros estudiantes y todo, pero no me había tocado con estos de escalamiento de árboles. No lo pude probar, pero tal vez a otra ocasión. Entonces, como dice Mitchell, invitamos a otros grupos que se interesen por agrandar más su conocimiento sobre los estudios que llevan, como forestal, biología y otros estudios así. Entonces, AFISAP siempre es una organización que apoya a todas las agrupaciones que se acerquen, pidiéndoles permiso para accesar aquí a las áreas, en donde tenemos una extensión muy inmensa para que practiquen lo que ellos vienen buscando. Playing the game of trees.